Hundruð mótmælenda brutu sér leið inn í þinghúsið í Hong Kong en þar var umsátursástand í allan dag. Hundruð þúsunda hafa síðustu vikur mótmælt afskiptum Kínverja en 22 ár eru í dag frá því að þeir tóku við yfirráðum í borginni af Bretum. Töluvert meiri samdráttur verður í efnahagslífinu en Seðlabankinn hefur gert ráð fyrir, segir aðalhagfræðingur Íslandsbanka. Fækkun ferðamanna er ástæðan en þeir voru 24% færri í maí en á sama tíma í fyrra. Þingmaður Vinstri grænna og einn varaforseta Evrópuráðsþingsins fordæmir meðferð á flóttabörnum á landamærum Mexíkó og Bandaríkjanna í bréfi til sendiherra Bandaríkjanna. Hún hvetur bandarísk stjórnvöld til að grípa til aðgerða. Sumarhúsaeigendur á Suðurlandi veigra sér sumir við ferðum í bústaðina vegna lúsmýs. Flugan hefur dreift sér mest allt Suðurland en Náttúrufræðistofnun segir lítið vita lífshætti hennar. Leiðsögumaður á Egilsstöðum hefur gefið út bók með snjallkortum af 101 fjalli á Austurlandi og er með aðra bók í smíðum. Hann segir slík göngukort mikilvæg fyrir þá sem ekki þekkja til. Gott kvöld. Til átaka kom undir kvöld milli lögreglu og mótmælenda í Hong Kong eftir að hópur braut sér leið inn í þinghúsið. Þingmenn óttast að kínversk yfirvöld beiti hernum gegn mótmælendum. Þess var minnst snemma í morgun að 22 ár eru frá því Bretar afhentu kínverjum yfirráð yfir Hong Kong en borgin var áður bresk nýlenda. Hún ræður sér að mestu sjálf en varnarmál og alþjóðasamskipti eru í höndum stjórnarinnar í Peking. Afskipti Kínverja virðast þó vera að aukast á sama tíma og íbúar krefjast aukins lýðræðis. Mótmæli sem kennd voru við regnhlífar hafa staðið síðustu ár. Kveikjan að mótmælum síðustu vikna er umdeilt framsalsfrumvarp sem kveður á að Kínverjar geti fengið íbúa framselda án aðkomu réttarkerfisins í Hong Kong. Frumvarpið var dregið til baka en mótmælendur vilja að Lam fari frá. Þeir umkringdu þinghúsið í borgin í dag og brutu sér leið þangað inn og inn í þingsalinn. Þar unnu þeir ýmsar skemmdir og spreyjuð á veggina. Þeir hvöttu til þess að mótmælendum sem hafa verið handteknir síðustu vikur verði sleppt og stjórnin fari frá. If the government still does not respond to the demands of the protesters in a political way, there will be a violent crackdown by either the police or even the People's Liberation Army on the protesters. Bjarni Pétur, eru áhyggjur þessa þingmanns af því að herinn skýrist í leikinn óþarfar? Það er full ástæða til að hafa áhyggjur og svona í ljósi sögunar, það sést kannski best á viðbrögðunum í dag, Evrópusambandið, Bretar og Bandaríkin hafa hvatt Kínverja til þess að sína stillingu, og bæði kínversk yfirvöld auðvitað og mótmælendur. Og ég held að það er margir óttast í vesta í dag, en svona núna er þetta mestu yfirstaðið, það er þetta komið langt fram yfir miðnætti í Hong Kong, en þarna hefði vel geta soðið upp úr enn frekar. Nú hafa menn verið að mótmæla 100.000 saman í Hong Kong undanfarna vikur. Hvað verður til þess að síður upp núna? Sko, það hefur verið að byggjast upp spenna núna síðustu ár og svo eru þetta 22 ára akkurat í dag frá því að Bretar gáu eftir stjórnina og svona á þessum degi hafa verið fjölmenn mótmæli síðustu ár og kenndu þessa regnhlífa byltingu og það er mikil hefð fyrir friðsömum mótmælum í Hong Kong, en það var alls ekki svo í dag, en lögregla beið lengi með að stöða mótmælendur og þeir komast þarna inn í þinghúsið og inn í þingsalinn án þess að mæta einhverju mótspyrnu og voru þær inni í nokkra klukkutíma, en það kom svo til harðra átaka þegar lögregla ætlaði að tæma salinn og beitti táragasi og kylfum til að koma mótmælendum út. Og það gekk, en þetta er auðvitað ekki eitthvað sem við sjáum á hverjum degi eða hópar
hópur mótmælenda getur brotist inn í þinghús og valdið þar skemmdum og þeir spreyja þarna á veggi og það sýnir kannski svona og þetta gerist í raun allt án þess að lögregla bregðist eitthvað við sem að sýnir svona kannski hvað ástandið viðkvæmt og lögregla hálf hrædd við að einhvern veginn að æsa þetta upp enn frekar. Má búast við því að þessi mótmæli haldi áfram næstu daga? Alveg örugglega og harkan jafnvel aukist og þannig það kvöttu allir til stillingar í dag. Við skulum sjá hvað þjóðaröryggis ráðgjafi Bandaríkjanna sagði. Hann svona hálfpartinn, já, hann varaði kínverið allavega dóldi hrauslega við. I think our policies on Hong Kong and Taiwan are very well known and in particular with respect to Hong Kong. We expect China, like every other country, to adhere to its international obligations. I think that's very clear. Erlendir ferðamenn sem fóru Leifsstöð í maí voru 24% færri en á sama tíma í fyrra. Aðalhagfræðingur Íslandsbanka segir viðbúið að töluvert meiri samdráttur verði í efnahagslífinu en Seðlabankinn hefur spáð. Sífellt fleiri ferðamenn hafa sótt landið heim síðustu ár. Þannig fjölgaði erlendu ferðamönnum í Leifsstöð í maí 2013 tæp 19% frá maí mánuði árið áður. Stígandi var í þessari fjölgun fram í maí 2017, þá hægði á henni. Í maí síðastliðnum varð hins vegar viðsnúningur. Tæplega 24% færri ferðamenn komu hinga þá en í sama mánuði árið áður. Fækkunina má líka greina í greiddum gistinóttum. Í maí voru það rúmlega 10% færri en í maí í fyrra. Mestu munaðum fækkun í heimagistingu sem var 29%. Þeir sem þjónustaferðamenn merkja fækkunina. Já, með það sem við heyrum frá félagsmönnum okkar þá lítur út fyrir að þetta sé um það bil 10-20% samdráttur núna á þessu ári frá því fyrra. Seðlabankin gerir ráð fyrir að ferðamönnum fækki ekki nema 10%. Ég sýnist nú því meður að það muni nú ekki ganga eftir. Við lögðum okkar mat á þróunina í þjóðarspá sem kom út í júnibyrjun. Þar vorum að gera ráð fyrir í kringum 15% fækkun ferðamanna á árinu heild. Seðlabanki spáir því að efnahagslegu samdráttur á árinu verði 0,4%. Ég svolítið hræddur að bæði verði samdrátturinn svolítið meiri á þessu ári en þar var spáð og að vöxturinn verði að samaskapi minni á næsta ári. Íslandsbanki gerir ráð fyrir að samdrátturinn verði 0,7%. Ég hræddur að samdrátturinn geti jafnvel orðið eitthvað meiri. Ekki óvarlegt kannski að gera ráð fyrir uppundi prósentu. Það er ekkit neitt mjög bjartar horfurnar fyrir ferða þjónustuna, sérstaklega fyrir flugreksturinn, svona til skemmri tíma. Erfileikar séu flugrekstri á alþjóðavísu til að mynda vandræði við Max-vélarnar, hækkun á eldsneytisverði og neikvæð athygli að flugrekstri vegna loftslagsmála. Manni sýnist flugfélög eiga mörg hver í töluverðum erfileikum í dag og vilja hafa vaðið fyrir neðan sig áður en að ráðast í verulega aukið framboð, kannski sérilagi til landsins og okkar þar sem er að fá svolítið svona skell þessa dagana. Bandaríkjastjórn er hvött til þess að tryggja öryggi barna á landamærunum við Mexíkó í bréfi eins varaforseta Evrópuráðsþingsins til sendiherra Bandaríkjanna á Íslandi. Ályktunum leiðir til að stöðva ofbeldi gegn börnum á flótta var samþykkt á Evrópuráðsþinginu helgina. Rósa Björk Brynjólfsdóttir varaforseti Evrópuráðsþingsins og þingmaður Vinstri grænna vann skýrslu fyrir þingið sem varð grunnur að ályktun sem var samþykkt einróma. Skýrslan fjallar ofbeldi gegn börnum á flótta. Lagðar eru til breytingar á lögum aðildarríkja til að koma í veg fyrir ofbeldi og illa meðferð. Hún telur að aðildarríki Evrópuráðsins verði að grípa til sterkari aðgerða. Þau þurfa til að mynda að veita börnum upplýsingar sem að þau geta skilið. Þau þurfa að veita börnum aðstoð og fylgd af hálfu hins opinbera til þess að varðveita og búa svo hnútana að þau fái að þá aðstoð sem að þeim ber. Einnig þurfa að nota aðrar aðferðir til að greina aldur barna sem koma til landana, en slíkt hefur verið gagnrýnt hér á landi. Við viljum ekki sjá tanngreiningar eða beinagreiningar eða jafnvel skoðun og kynfærum eins og tíðkast hefur bara til mynda í Danmörku. Við viljum heilstæðari nálgun þar að lútandi og við erum náttúrulega að sjá erfið dæmi. Við erum að sjá börn í hálfgerðum fangelsum í Ungverjalandi og í Serbíu. Við erum að sjá það sem er að gerast núna í Miðrahafinu í Ítalíu.
Aðstaða barna á landamæri Mexíkó og Bandaríkjanna hefur vakið harða gagnrýni. Eftir að mynd birtist af feðginum sem höfðu druknað, lýsti UNICEF Barnahjálp Sameinuðu þjóðanna yfir þungum áhyggjum. Sendiherra Mexíkó ávarpaði fund Evrópuráðsþingsins sem sérstakur gestur og biðlaði til þingsins um hjálp við að leysa neyðarástandið á landamærunum. Með bréfi til sendiherra Bandaríkjanna fordæmdi Rósa Björk ástandið þar og hvatti bandarísk yfirvöld til að bregðast við. Og þau þurfa að koma í veg fyrir með öllum ráðum. Ofbeldi eða þá að hneppa börn í varðhald eða í einhvers konar gæsluvarðhald sem að hefur verið að tíðkast þarna á landamærunum. Og það er það sem ég að koma framfyrir með mínu bréfi. Hún segist einnig vera að kalla eftir skýrari afstöðu íslenskra stjórnvalda. Börnum hefur verið vísað úr landi og það er eitthvað sem að ég held að við þurfum að hætta. Íslandspóstur undirbýr nú sölu og dótturfélagi sínu prentsmiðinu Samskiptum. Þá stendur til að selja tvö önnur félög, gagnageymsluna þar sem geymdir eru skjöl og tölvugögn og flutningafyrirtækið Frakt. Forstjóri Íslandspóst segir í samtali við fréttastofu að ýmis dótturfélög hafi safnast upp hjá fyrirtækinu. Pósturinn sé í miklu hagræðingarferli og sala dótturfélaga sé hluti af því. Mælt var með því að í skýrslu ríkisendurskoðunar í síðustu viku að Íslandspóstur hagræti í rekstri. Sama dag var framkvæmdastjórum hjá félaginu fækkað tvo. Tap af rekstri álvers Rio Tinto í Straumsvík í Hafnarfirði nam rúmlega 5 milljörðum króna í fyrra. Hálföld er í dag frá því að kveikt var á álbræðslunni. Atvinnulíf á Íslandi var fremur einhæft fram yfir miðja síðustu öld og segja má að álverið í Straumsvík hafi verið fyrsta stórverksmiðjan í landinu. Samhliða var reist fyrsta stórvirkjunin á Íslandi, Búrfellsvirkjun í Þjórsá sem knúði álverið. Byrjaði að vera kveikja á verksmiðjunni 1. júlí 1969 og hún vígðum haustið. Í dag, 1. október, telst starfræksla áliði versins í Straumsvík hafin með fullum afköstum og frá deginum í dag að telja tekur gildi gagnkvæmt samkomulag Landsvirkjunar og Íslenska álfélagsins afhendingu og móttöku raforku þannig að Landsvirkjun er skildug að láta álverksmiðjunni í 1060 megavött og álverksmiðjan skildug að kaupa þá orku. Megi sá álstraumur sem hér rennur verða landi og þjóð til blessunar. Fyrstum sinn var framleiðsluketta álversins 33.000 tonna á ári en hefur meir en sexfaldast síðan. Í fyrra voru framleið tæplega 213.000 tonna af áli. Álverið hefur frá upphafi verið umdeilt og árið 2007 greiddu íbúar í Hafnarfirði atkvæði fyrirhugaða stækkun þess. Það hafa allir skoðun á stækkun álversins hér í Hafnarfirði. Hafnfirskir grunnskólanemar fjölmenntu hér á Tórsplæni í dag. Þeir eru á móti því álverið í Straumsvík verði stækkað. Fylkingarnar hér í firðinum eru hnífjafnar. Svo fór að andstæðingar stækkunar höfðu betur, naumlega þó. Hefur þetta skilað því til íslensks samfélags sem að var lofað hér fyrir 50 árum? Ég tel að þetta hafi skilað gríðalega miklu til íslensks samfélags. Þetta er einn af atvinnuvegunum hérna sem ekki var til áður og hefur greinilega tekist að koma á liðnaði inn sem atvinnugrein á Íslandi. Nú er þetta orðið stór atvinnugrein og rennir sterkum stóðum undir efnahagslífið. Mikið tap hefur verið á rekstrinu undanfarið. Í nýbirtum ársreikningi fyrir árið 2018 kemur fram að félagið tapaði jafnvirði rúmlega 5 milljarða króna í fyrra. Ég held að næstu misserum sjáum við fram á taprekstur en ég held að það verði ekki næstu ári, nei, ég var nú ekki von á því. Japanar hófu hvalveiðar í atvinnuskyni að nýju í morgun eftir rúmlega 30 áratuga hlé. Fimm skip héldu til veiða en leyft verður að veiða 227 dýr innan japanskrar lögsögu. Það er nokkru minna en síðustu ári en Japanar hafa veitt 100 dýra á ári í vísindaskyni frá 1987. Veiðarnar eru umdeildar en alþjóða hvalveiðiráði samþykkti nýlega bann við hvalveiðum. Japanar sögðu sig úr ráðinni í byrjun árs og segjast ekki þurfa að lúta ákvörðunum þess. Vel sé hægt að veiða hval á sjálfbæran hátt. Formaður félags sumarhúsaeigenda segir fólk farið að veigra sér við að fara í sumarbústaði af ótta við lúsmý. Vargurinn er bundin við suður og suðvesturland eins og er, þar er meira en helmingur allra sumarhúsa landsins. Það eru liðin 4 ár síðan hið mjög svo óvinsæla lúsmý gerði fyrst vart við sig beggja vegna Hvalfjarðar.
Undanfarnar vikur hafa fregnir af bitum, uppseldum, lyfjum og flugnafælum verið áberandi í fjölmiðlum og á samfélagsmiðlum. Ofnæmislæknir sagði við RÚV fyrir í sumar að viðbrögð við bitum séu mjög einstaklingsbundin, en þetta gæti farið svo að við mynduðum með okkur eins konar ónæmi gagnvart þeim, þó ekki í náinni framtíð. Vísindamenn Náttúrufræðistofnunar hafa undanfarið sankað að sér upplýsingum lúsmýið sem lýst sem blóðsugu á mönnum og dýrum og eina blóðsugan hér á landi af lúsmýs ætt. Kvendýrin þurfa blóð til þess að þroska egg sín, en að öðru leyti eru lífshættir þessarar tegundar nánast óþekktir, bæði hér á landi og erlendis. En það ljóst að flugurnar hafa dreift rækilega úr sér og nú eru þær að bíta fólk mest allt Suðurland. Tilkynningar hafa borist bit frá Mosfellsbæ, Grafarvogi, Hafnarfirði, Leirársveit, Melasveit og Skorradal, Laugardal og Biskupstungum. En kjörlendi lúsmísins nálægt vatni og þeir eru ófáir sumarbústaðirnir á sömu svæðum. Meira en helmingur allra sumarhúsa á Íslandi á Suðurlandi. Samkvæmt þjóðskrá eru tæplega 13.400 sumarhús á landinu öllu, þar af 6.800 á Suðurlandi. Fjölmargir sumarhúsagestir á Suðurlandi hafa orðið fyrir barðinu á lúsmýjunni í sumar, enda veðrið búið að vera með eindæmum gott og aðstæðurnar kjörnar fyrir flugurnar. Já, við erum hér stödd við Elliðavatn, þar sem að mörgum þykir gott að vera, bæði mönnum og flugum, þó að sé hvorki margt manninn eða fluguna í dag, vegna að það svolítið mikið rok. En hjá mér Sveinn Guðmundsson, formaður landssambands sumarbústaða eigenda. Sveinn, fólk að veigra sér við að fara í sumarhúsin sín eða leigja sér sumarbústaði út af lúsmý? Já, það mikið rætt í dag og fólk hefur verulega áhyggjur af því sko, að þetta sé að gera sér núna. Þessi ófögnu sem núna fyrst kom til landsins 2015 og var mikið vart við hann 2017 á Suðurlandinu. En núna mikil umræði gangi það að fólk sé bara að veigra sig við að fara í bústaðina og jafnvel gengur það svo langt sögurnar að fólk er byrjað að selja bústaðina sem ég held að sé nú ekki rétt. En hvað til ráða? Hvað eru einhvers konar, fólk að grípa til einhverra ráðstafana til þess að koma í veg fyrir að vera bitin sundur og saman? Já, það náttúrulega að klæða sig, verið síðar með bólum og fatnaði sem helum hann vel. Og svo er svona húsráð að nota kolagrill og raða svona í hring kolum og kveikja í endanum og loka með loki og setja síðan utan á það svona olíu, altså matarolíu og svo kveikja með endanum, svo er þetta hægt og síðan að kveikna upp allt kvöldið og þá hleður þetta utan að sé víst lúsmý. En svo til dýrari tæki líka sem náttúrulega miklu meiri peningur í. Og svo náttúrulega með þarna náttúrulega netin. En það verður að gæta þess að það er mjög þéttir inn net sem lúsmýð fer ekki gegnum. Við Íslendingar verum nú kannski ekki droslega góði að grípa til svona ráðstafuna. Ertu að heyra mikið það að fólk sé að láta verða að þessu og setja net í gluggann á svona? Nei, ég held nú ekki, en við ættum að gera það sko. Við ættum að grípa til ýmissa ráða. Nú ef við verðum bitin, þá er gott að setja Mildison á líkamann. Og til að varna ég vil líka ef ég heyrtu að menn hefur notað B-komplex og níasín, en þá þarf maður að taka það nokkuð vel áður á að maður fer í bústaði. Alls konar góð húsráð frá þér, Sveinn Guðmundsson, þakkaði kærlega fyrir þetta og við látum þessu lokið hérna og skiptum aftur yfir í Efstaleiti. Já, takk fyrir það, Sunna. Við ætlum austur á firði því að austfirskur göngugarpur hefur lagt talsvert á sig til að opna fjallaveröld fyrir ferðafólki. Bók hans með snjallkortum fyrir farsíma hefur nú verið þýtt á ensku en hún vísar örugga leið upp á 101 fjall á Austurlandi. Við forstofuna heima hjá Skúla Júlíussyni er ekki þverfótað fyrir gönguskóm. Hann er fjallaleiðsögumaður, fer 1500 kílómetra á sumri og minnst á jafnsléttu. Eftir að hann gaf út bókina 101 Austurland, tindar og toppar, er mikið leitað til hans ýmis verkefni. Við ætlum að bregða okkur upp á hnútu á Fagradal, virða fyrir okkur Skagafellið og prófa bókina. Í henni eru svokallaðir QR-kóðar sem hægt er að skanna með farsíma og fá upp GPS-kort. Skúla fannst ofi lítið til af slíkum upplýsingum austfirsk fjöll, en með því að þýða bókina varð kerfið aðgengilegra fyrir ferðamenn og getur aukið öryggi þeirra. Það er bara nauðsynlegt fyrir þá sem að þekki ekki til að það sé svona, já, það sé líst leiðinni. Síðan er líka mikilvægt að fólk tilengi sér svona grunnatriði fjallamennsku, varandi klæðnað og útbúnað og láta vita af sér og það er kafli sem að fjallar slíkt. Snjallkortin eru í kerfi sem kallast Wikilog og þau virka líka í GPS-tækjum. Kerfið er í stöðugri þróun og er nú hægt að fylgjast með hvernig fjallagörpum miðar. Og Skúli er ekki hættur að gefa út.
Já, ég er með aðra bók sem er í smíðum og hún mun innihalda svona venjulegar gönguleiðir, meira svona fjölskylduvænar sem eru allt Austurland. Við eigum von á að gefa hana út fyrir næsta sumar. Við teljum að fjórðungurinn hérna, eigi mikið inni og það er mikið af stöðum sem að fólk þekkir ekki og hefur ekki séð. Og ég held að sé mér mikilvægt bara í dag að fólk komist út í náttúruna og frá amstrinu og hlaði sig. Nærri 2 metrar af jafnföllum snjó þöktu götur mexikósku borgarina Guadalajara eftir haglél þar í gær. Haglið var á stærð við golfkúlur og skemmdir urðu á rúmlega 200 húsum og öðru eins af bílum. Élið setti daglegt líf í minst 6 hverfum borgarinnar úr skorðum. Haglés dembur verða stundum yfir sumarði í Mexíkó þótt hitinn sé við 30 gráður eins og í gærkvöld þegar hríðin gekk yfir. Heimamenn muna vart eftir öðru eins og margir vörðu síðdegin í snjókast í glampandi sól og 35 stiga hita. Og þá er það veðrið hér á Íslandi, varla búist við haglélum, en Theodór Freyr Hervarsson spáir stífri vestlægri átt og rigningu öðru hverju norðaustanlands á morgun, en í öðrum landshlutum verði sólríkt og vindur yfirleitt hægur. Þykknar upp suðvestanlands seinni partinn með rigningu annað kvöld. Theodór Freyr fer betur yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum, en Einar Örn Jónsson sér þær í kvöld. Reið var í undanúrslitum bikarkeppninnar í fótbolta í dag. Íslandsmeistarar Vals hafa nú unnið 3 af síðustu 4 leikjum sínum í úrvalsdeild karla í fótbolta. Og undanúrslit HM í fótbolta í Frakklandi hefjast á morgun með leik Englands og Bandaríkjanna. Þá er það helstu atriðin í sjónvarpsfréttunum hjá okkur í kvöld. 100 mótmælenda brutu sér leið inn í þinghúsið í Hong Kong en þar var umsátursástand í allan dag. 100.000 hafa síðustu vikur mótmælt afskiptum Kínverja. 22 ár eru í dag frá því að þeir tóku við yfirráðum í borginni af Bretum. Töluvert meiri samdráttur verður í efnahagslífinu en Seðlabankinn hefur gert ráð fyrir, segir aðalhagfræðingur Íslandsbanka. Fækkun ferðamanna er ástæðan en þeir voru 24% færri í maí og sama tíma í fyrra. Þingmaður Vinstri grænna og einn varaforseta Evrópuráðsþingsins fordæmir meðferð á flóttabörnum á landamæri Mexíkó og Bandaríkjanna í bréfi til sendiherra Bandaríkjanna á Íslandi. Hún hvetur bandarísk stjórnvöld til að grípa til aðgerða. Sumarhúsaeigendur á Suðurlandi veigra sér sumir við ferðum í sumarbústæðina vegna lúsmýs. Flugan hefur nú dreift sér mest allt Suðurland en náttúrufræðistofnun segir lítið vita lífshætti hennar. Fjallaleiðsögumaður á Egilsstöðum hefur gefið út bók með snjallkortum af 101 fjalli á Austurlandi og er með aðra bók í smíðum. Hann segir slík göngukort mikilvæg fyrir þá sem ekki þekkja til. Næstu fréttir okkar klukkan 10, alltaf nýjustu fréttir á rúv.is. Þessum fréttatíma lokið, verðið sæl.